Киясовский гурт предприятиысь Александр Николаев трактор руль сьӧрын егит дырысеныз. Армиысь бертэм бераз нырысь солы пичи тракторез оскизы. Нош К-700 удысаз валтӥсь но яратоно техникаез луиз. Али тракторист гурт эштосын адӟем карымон ужасьёс пӧлын. Музъем вылын тыршись борды кыстӥсько егитъёс но. Пиналъёс и лыкто соос. Мон серик вот, ну, тани смирно согласиться кариськи, вот базын трактор чиз, азьло пуксьы, пуксьы вал, адӟиз ужаны, одӥг ар ужаз, всё, и дышетско. Ну, пиналъёсыз дышетыны кулэ всё равно. Чтоб мед ужало таӵе тракторъёсын. Туннэ Александр Николаев огдышем ужаз ӧз поты. Со гурт удысын ужасьёслэн нуналзылы сӥзем сӥё-дано ужрадэ ӧтемын. Данъязы трос аръёс ӵоже ӟеч тыршемез понна. Шаерысьтымы гурт удысын тыршисьёс Россиын но адӟем карымон. Та нуналъёсы Москваын радъяськем «Золотая осень» адӟытонысь Можгалась зверохозяйство ӟеч выжыысь пудо вордэмзы понна зарни медален берытскиз. Туэ сезонлы 60 сюрс милям на забой пудо животное. Ну, али тани та толэзе милемлы, ноябрь толэзёзь кулэ бичаны основной маточное поголовье, сое ми быръиськом асьмеос ик пудо животноелэсь. Ну и басьтӥськом ещё со стороны, чтобы вирзэс воштыны, ну и выль породаос выжытыны. Гуртоос ӧнер нуналзэс азинсконъёсын пумитало. Туэ укмыс толэзь ӵоже 540 сюрс тонна йӧл кыскемын. Мимален ӵошатыса, лыдпусъёс ог 3 процентлы тросгес. Ар капчи ик ӧз сётскы ке но, пайдаё вал Алнаш ёросысь гурт удысын тыршисьёс понна но. Куинетӥ инты басьтӥм районын по урожайности, а по приёмке посевов тоже куинетӥ инты вал. То есть ми оправдать карим надежду района, шуод-а, мар-а. И, ну, ар, конечно, кутскиз вал шуг-секытэн, потому что кезьытъёс вал. Мон думал, урожайность пичи кылёз, то есть зерно тырмыт басьтыны ум быгаты, курасько вал. Но в итоге по результатам уборки ми урожай нормально басьтӥм. Таиз арлы йылпумъянъёсызъя, элькунысь гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерство шаерысь тужгес усто тыршись 2400 ӧнерчиосты пусйиз. Соос оскон сёто: гурт удыс азинскоз, нош музъем вылын уж гажано но дунъяноосыз пӧлын луоз. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.